Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, mngeni xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Xiyimbeleri Dr Sithole u lava ku belela xipikiri xo hetelela eka Benny Mayengani president. Hi fiki hi vona namuntlha Dr Sithole va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha va nga fika va tsala leswi landzelaka. Waiting for September Heritage Month. Ni lava ku belela xipikiri xo hetelela. Se hi marito lamawani Dr Sithole va tivisa leswaku eka n'hweti ya Ndzhati kwala ka lembe ra 2025 leyi ku nga n'hweti ya mfuwo ni ndhavuko, laha xiyimbeleri Benny Mayengani president na vona va nga tivisa leswaku va ya humesa album, naswona eka album ya vona va ta va karhi va cakanyeta Dr Sithole. Se na vona Dr Sithole va tivisa leswaku hi nkarhi lowu fanaka na vona va lava ku ya belela xipikiri xo hetelela. Mi ta va mi swi vonile leswaku Dr Sithole swi tikomba ingaku a va le ku chuhweni kumbexana ku chuhisiwa hi xiyimbeleri Benny Mayengani president. Hambiloko Benny Mayengani president va ri ku endleni ka minkandziyiso na ku va va tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook va kombisa leswaku eka lembe ra 2025 va ya tselekela Dr Sithole beef, swi tikomba ingaku Dr Sithole sweswo a swi va chavisi. Hi ta tsundzuka hi khale ngopfu hi voni tshinya vantshwa na Benny Mayengani va endla nkandziyiso thwi ka xiyenge xa mabulu xa Facebook. Eka nkandziyiso lowuyani va tlhele va khumba timhaka ta beef leyi nga ta va yi ri kona eka album ya xiyimbeleri Benny Mayengani president. Se kahlekahle ti ya ku gwabaneni. Hi lava ku vona leswaku nkuzi i mani eka vakulukumba lavambirhi. Hi ku leswiya swa mangovo swi tikomba ingaku a swi fikelelangi kumbexana a swi twakalangi. Nyimpi leyi ya ha ri ku yeni emahlweni. Kambe lexi hi nga vulaka xona, beef leyiwani yi ta vuyerisa ngopfu xiyimbeleri Dr Sithole hi mhaka ku yi ta endla leswaku va tshama va ri emilon'wini ya vanhu. Hi yo mhaka hi vona Dr Sithole va nga tlhentlhe ka beef leyiwani, va swi vona leswaku yi ta va vuyerisa. A na tshinya la hikwalaho ka mageva hi le kule ni a ni heleketa hala ka zingizingi famba ka hi vona tiko kwala ka zingizingi jikele bya bode a ko va na swin'wana mintimiyelerini mi nga vileli fayili liyani yi parini yi tshinya da yi pfula hi September ha vulavuli swona Fayili. Masitoro no za ni tsala risimu. A swi endleki. fa ri tsala hi wena September. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, mngeni xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.